A o lea ua seei i luga o le tatou ofisa faasalalau nei, ia, le susuga ia Mr. King Falai. King, King, King Fly. Ia, lea faatoa uma, o le puega lea o lana MTV lea na uma nei. Ah, o le MTV la lea ka malo pi e faa skaili faa, ah, pi e kau skaili faa, la le, la le iniseki lea. Pe se Pe se lagi. Ia, afio mai au ma tala mai alo feo faafonuu luga o le polokalame o le Pule Sili o le tatou JVIC Island Style ia i Melepone i Ausetalia. Welcome back ia, mai Samoa. Ia, se i au afe ifo muamua ou te faatalofa i le tatou atunuu, ia ona ou faasee mai lea ia ia oulua, fai lava sina ou faanoanoa tele ia oulua. Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, maimoa faafogafoga mai i lenei vaega o le afiafi e tusa ai ma le tatou polokalama o le tautai aa. Faatalofa atu Mister Falai ia te outou uma lava. Le faagaloina foi le faatalofa i auauna totofi a le Atua, tala faaautu i so o se itu o le lalolagi, tapuaia faiva ma feau ma galuega o au tama fanau o lo o galulue i so o se itu o le lalolagi. Faapitoa lau faatalofa i le tofa ia Asiaka ma Leiatau i lenei afiafi. Ese au lagona ina ua ou vaai i aualii ia. Ah, e fai lava sina matautia. Ua koe fiafia, ah. Ua kau maluia. E pei ua i ai nai ou lagona fai ai e pei ni lagona e ese lava ka lagona. Pei ou lagona faatamaitai, ah. Ia, malo Asiata, malo le tapuai. E foi i le sua le susuga le Leiataua, ia malo, ese Malo King Fly. Malo lava le King Fly. Ika ika. Ia, Manaia o le, o le, o le fiafiaga o le loto lea ua e toe saofai mai auta, aemaise autafa o Leiataua, le faiga o taua e le alii le Samoa lea ua, lea la ua lua sosoo nei ma. A lea ua sau nei tuai uma ia mau mea. Manaia tele, o le fesili lava lea e fesili ai tagata i lau susuga, e i ai ea ni ponaivi o ou vae? O le, o le, o le, leai o le fesili lava ia, ua alaga a oo nei na e siva. Sole e, ko, a kongi loa pei o le ioio. Pe ua T-bone le mea. Se e saunoaina i le taimi ke. O matua kumu au i le faanoanoa tele. Ah, o lagona ma vaega ia ua lua aumai, e tumu au i le faanoanoa. Lea ua pai mai le ia taua i lou vae. Ah. O la e sau kau kagokagoi i le O i ponga ai. E leai se mea. E boneless nei. E te lua iloa, ko ou faapea ua oulua ni tagata lelei, ae ke iloa lelei. E i ai ai mea ou te le fiafia i tatou ofisa. Ei. Ah, e lau ke mana'o e ta'u atu i le afiafi. O le a se... O le tagata le sili ona ou le fiafia ai, le lafi, o le tatou pule. O le sili lea o matua faaleaga le i ai nei. Ah, le tau faaosooso, o mau faaosoosoga uma ia le Leai. oulua, ae pe poaina mai ia oulua. O le, o le a e tele o tali mai foi lele le faiga o lau siva ma mea uma. Wala ngā mato, o le isi taimi o vaai aku i au sikaili ia nga pingi mai luma o le fale o le Malo. Ah, fatu le togiga o ua ao, e te le ala atu i le fale ua e gaoi foi lele ua e, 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 e tigaina ai le tina o le aiga e tau fofo. E, e tupu na mea. E le kaikai tupu. Ah, manatua kalegi po o le a le tigaina le mea ah, ae a faapea o lata kalegi. Ah, ia o le a le mea la ka le fiafia ai e fai? Pau lava o le mea ia i matua ka enjoy lava e fai. Ah, aua po o le a le lua faia o ou tala, ou te le popole ai. Ah, ou te le faavaivai ai foi. Leai, ou te le o fai atu a mea o le a le atu. Ioe, a lea la ua maua nei ia, se i fai sau tala, le toalua lea na to faatasi i o, a, o ai pito i sili ona leaga i le toalua lea na to faatasi i o? E le i, e le i maua, ou te le i lua maua se tala. Leai, leai. O mau la i le falemai. Oi talofa. Ia. O mau la i le falemai. Aisea, o le a mafo, ai se mea o kupu. Solomuli mai, ai la e le iloa se toeaina o Sila. Ah, ua usu mai nei la Sila i le faigaluega. Solomuli mai lava le taavale soa. I le ua pako. Le ia le taavale, le Oi. pusa. Oi. Auoi. Solomuli mai lava soa. E le o iloa la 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 i le falemai i le taimi nei e faalogo la e Soa e mau le lenkusa pe soa e lenkusa mau. Soa e lenkusa mau. Oi, i. La la i le falemai. La e fai taotoga. Ae a le lenkusa, o leaga le E le o leaga. O le ala e faatalitali, ia e kulua ai ia le mai ma le magalo. Soli. Soli vai po tatalo pea mo le po mo i ngā kala so le ranga i o. Karo whai A whera se mea o lai pea no le Land Cruiser. E le leaga le Land Cruiser. Ale ale mi ngalo so ngale ya. Kwa ma mi o mi ale. E ku se e le so ai Land Cruiser ma wa so ai ma. Ai so ai ma Land Cruiser. O le ke sa o a ma o te ri a. E a sa tau vaavaai nei tagata o Sila. O le ka langa akaaka ma hanga whaiwhai karamali. Ai lelei alo o mai pe o se lipoki. E ke O le sau kau vai a Sila mo ngā E ke lua iloa. E aoga foi lou gofo le moakoga o ke iloa ai. So le o le koe pei e gofogofo mai pei e kau le kaukala. O le amio lilo ia sone. Ea, ea. Faalogo i poka le koiga ma kautia aso. O le ako poka. O le ako poka la e saofai ma Sila e le o se kamai ako. Ei. Aia. A o ona uiga ia pei e a, pei e amio lililo. I. Ah. Ou te tau vaai atu i le tumutumu o le hotel. O lea la na maua mai le tala faapea mai tele outou, outou ia toatolu na gafa ma le faafeiloai malo ma momoli i potu. I. Ah, o ai la o O i se kala nga ngai. Ia ma o le lipoki nga lenga mai faapea mai o olua mamau. Io. Faapea o e ke faigaluega e kele galu momoli ka kai poku ma. E ke lua iloa le mea nga kupu. Faapea Ah, a manatua ia makou e fai turn a, a oo mai la lou turn. Ah, ae fai mai mau lei malolo oe ngai ke sau mai fafo mai ke alu e momoli. Ah, I poku. Sa ua fao uma e mau le mea. Mea la lenga o mangaʻau ke alu e fao luga le stage. Anga ua fao uma e mau i poku. Ia e le o maua soʻu avanoa. Ah, a o Sila nei la e gofo lava Sila i le camera. Ua makaʻi lelei e Sila le mea e kuu ai le vae o mau. E fe, a, e fe le mea lea na tou fiafia nei e fai i Samoa. Ia. A, ua avea foi ia aso fiafia o le sisigafua ua fai ma mea tou te fiafia e tou te o ai. A, ia a ua ou vaai atu i le taimi o le taimi foi lea i le lolofi atu o le toatele o le mamalu o le atunuu, a, le taufaoga o oe i Samoa ma le tulaga. E a sau matau, e a sau lagona i fusi, e aua o lea ua e alu atu i Samoa e eseese uma tagata. E te tau lagona o tagata uma na fusi ia oe, o tagata e fiafia ia oe, pe i ai ma nisi na e lagonaina e fusi pe e fia pa i lima ia te oe. I. Manaia le fesili. Ah, sorry, e tele koe ngā fusi. Ah, o isi fusi pe ka te faalogo atu e mafangafaga. Ah, o isi fusi ka te faalogo atu e pe fusi oomi. Ah, lona uiga a fusi oomi pe i ai se mea la e manao ai. Ali lea ia kau. Ei. E, pe a, pe a oomi o kakai gagau ai le kako papakiwa. O lea la ua e foi mai nei. Ia tau, aua laga la lea ua e ave sao lava le ia tau o le mataupu le mea lea le fa tau manao ai. O lea la ua foi mai nei, o lea na takigaina e faasilasila ma faalauiloa le papakiu. Ah, o la lena. A lea ua ou vaai atu e ese kakai usi kua le papakiu. Ioe. Se se a ko ka kai. Se aumai sau faamatalaga. O le mea sao lava, aua a tatou o ai i le fea sao, o i lea na faauu ai le king. So o le taimi lava la e te lua vaai atu ua afio mai totonu, ua tatau foi la ona lua ifoifo ia susu mai lau afioga i le king. Ae o le tele la o king, tusa e o oulua e talimalo a sau le king ia ua fai atu meaai a le king. A o le mea lea ua vaai atu ia oulua, a lua vaai atu ua afio mai le king, pe ua lua fiafia o le a maua le lua meaai maua fua. Ko se koe, ko se mea lea koe anga ka faalogo le pule ua sau le king. E mau kingo fua mo le meaai. La ua i tua ka taumafataga. A fetai, ioe. O le fesili ou te fia manao e avatu. O le a sau matau, aua e le fou lou alu soo i Samoa. A o le sisigafua lava ia. O le a sau matau i le vaaiga na i ai le sisigafua i Samoa? A siata mai le ma le atau, e le o se tala e vane ai. Le ua outou silasila ma maimoa i luga o upega tafailagi, e se matautia. Le matautia o le sisigafua lea. Ae 64 tausaga. Masalo la a oo la i le tausaga fou, ia, ou te iloa ua sili atu. Ou te vaai i le lolofi o tagata. Le isi mea mataina i lau vaai i lena aso, sole luga la o le taligalu le mea e tigi ai kuuga vaa. Se ke fai atu ua ka le iloa mea o maa foi ia taligalu, sole a o tagata loaloa. So o se vaaiga lea i le taupati atu, a o le isi la vaega sili ona taua, Tele pisinisi laiti ua manuia, ona o le tele o tagata fai atu i fafo, aemaise o turisi. O se tasi foi lea o vaega e sili ona taua o le atinaeina o le tamaoaiga o Samoa. E moni o lea na alu le tupe mo price ma mea uma, le tapenaga o le fua, ia a la ua toe pack atu uma le tupe ia i pisinisi laiti e toe faaola pisinisi laiti. Malo. E i ai le band na tapena e faafiafia, ae na maua tala e le i mafai ona maua se avanoa i luga o le stage. E le i pe na kuli ai i fafo e le i oo. O le se i fai se tala, o le a le mafuaaga le faafia? Ua leaga o lea na faapea na sau le lisi o le entertainment o le po. A o le a le mea ua tupu o le avatua i totonu le faili lea? Na i ai le mea na tupu. O le mea na tupu ua mafua ai na le faafiafia le faili lea, na galo le ato na avatu ai le pu. E le i, e le i, e oo la ma le ato na avatu ai le kikala, galo le kikala. Ae pei e faalogo atu foi faapea e lautetele lau pulou. I. E le i mafai lana, e le i mafai tusa ua oo le aso e faafiafia ai, ae le i taunuu atu le vaa lea na avatu ai ia le ato pu ma le ato Mea fai faili. Mea fai faili. Ia. Ai talofa e. Te iloa la lau tala. Atonu o se mea na tupu na fuafuaina e tatau ona tupu. Sao lelei. Ou te iloa i e lau ai ma le iuga. Ana faafiafia, o i la e lau ai ma le iuga o le aufaipulou ia. Uso i, e lau ai loa ma totogi. Ae o le a sau tau silasila, aua leaga o Godfather e i ai le meaalofa lena o le faamasino. O le vaai. O le a sau tau silasila, o ai tonu o le aualii ia e te silafia o le original Mexico, Mexican. Aua leaga ta te vaai e pei e, o le isi e sau mai i se isi atunuu pei e afa, a o ai le original, le pure? Pure. Kua Mexico. O Lupe Makisila. Ia. Sao lelei. Ae a mau? Afakasi. Ke iloa lau vaai a mau. I, pe se Mexico cartel. Leai. O se Mexico ia Sila. Ae cartel. Ae cartel ia mau. E matautia. Se i fai sau saunoaga leaga o lele foi ua sau le tau faaleaga a le isi foi. Ia se o se sorry, o le tou atunuu. E kumu mai au kau faaleaga. Kulou lei ke le, le not everyone. Le au le au fia media ia o ke vai koi. A ua fai mai tala o le dinner. Se taimi tatou o i le ma vaalele. Leaga o le vaalele lea lea o le tatou vaalele lea ua design. Ia. A fia magagao ai la le ia lea ua avatu i luga e a e a sa kou silasila mai. Matautia le vaalele. Le tatou vaalele lea lena Samoa. Lago o le fua a Samoa. O le vaalele lea lea o le vaalele a le tautai. Ae a magagao ai ia, ia ave ma latou. Ave ma latou. O lea na sau tala faapea mai o meaai. Fai mai oka oka ni tupe o le dinner, corporate dinner lava ia a le aiga FAST sa fai. Ae fai mai ni tamai meaai lava e le tofu foi ma se fai se leaga o oe leaga matua e siamu pingi mai le po lea i entertainment totonu foi i le dinner. A o le a sau oe vaavaai ma sau savalivali i totonu o le hall tele i meaai. Asiata ma le ia taua. E manaia o le faafesili i lenei afiafi. O luga ia o laulau, kofu laulau ma le size 2. O kalo, luau ma le limu i le pito i luma o le size 2. Ia, na na taunuu au uma fai le lotu alu loa ma matou. Na i ai le matou lagona faapea, na o le pau lava lea. Oi, ae mulimuli ane, kufa atu le ipu faipoto. Na ou vaai la i luga i le ata na tuu i le tagata i luga, sole, la ua o ese isi meaai. O la ua uma ona ai le ipu na ae puega o le ata na fai mai ua taugata a la e le lava meaai. Ae o meaai na i totonu o le ipu, ese le matagofie. E le i ai ia lau meaai. Na ou alu ma ave lau meaai i le fale. Ona na fiu e ai puaa, fiu e ai le size 2. Tofu le laulau ma le puaa. Ia ae aga a tatou talanoa i le size 2 pei ua tau laitiiti. A o a o puaa ia i ai e E le o se size 2. Io. Ae masalo laulau i le afiafi na e ova ma le 50 laulau. Laka i le 60 laulau. Matou ia na faafiafia i le pito i luma, e le o iloa le mea la e tupu mai i tua. O latou la i tua, e le o iloa le mea la e vevesi atu ai matou i le pito i luma. A o lona uiga e ese, e ese le, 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 le puaa tulou ma, ma ona teuteuga. Teuga, Ae ese ai ma le ipu faipoku lapoa lea faatoa tofu. Ese ai ma le ipu faipoku lea faatoa alu atu mulimuli. Ia te au lava la ia i lou tagata kuka, a, e matua uefa le tupe lea na alu e totogi ai le laulau. E le o toe taugofie mea i le taimi nei. Size 2 e le o toe taugofie. Alu atu ai ma le limu i luma. E uma le tau, e uma le size 2 laka tupe. E uma le size 2 laka tupe. A o le mea inu la? Mea inu e fuli faasoloatoa. Le pia fuli, mea sumalie fuli. Ae alu atu ai i tua ma le faipotu mulimuli. Ia, o tala la ia e aumai nei alii e lea toatele faaofo ia po o King Falai ua iloa i luga o le polokalame. Ioe. Ia, o le foi sa tele foi nisi o, a, tele foi lea na saunoa foi le CEO o le tele ia faauluuluga pei foi na maua le avanoa e talanoa atu ai i le Pule Sili o le malae vaalele. Ia, ua matua fai mai e ova atu ma le sikuea o le tupe. Ova. O lea tatou te, o lea tatou te i nei, o lea tatou te i nei i le atunuu tatou te masani i ituaiga meaai, i ituaiga kele lea. Se, ia, ou te musu lava e fai atu saka tala, aua leaga e i ai le corporate dinner na matou o ai. Pei lava o se corporate dinner se, pei lava o se isi o le aoga a le aualii o Anae ma pei ua tau galo foi ia au le corporate dinner na matou o ai. Leai ou te le fai atu, ae leaga na fai o le fale, o le fale e le mafai ona avatua ni meaai. I le Dewdrop, fale tele lea lea i le event. Ke iloa lau tala, aua e 2500 le laulau. Pei lava o Samoa, a, so 250 per head. Ia, e le, ou te le fai atu. Ke iloa lea ua tufa ua aumai matou meaai tamai portion faapenei e tele lau moto i le steak. E, o lea matou te aai faapea matou, o se tama foi lele amatamata lea. O le main. O le main. Mo ia lau tala. Ae 250 le mea o le nofoa le tagata e toatasi. E 2500 foi le sailiga seleni na fai. Te iloa la e faafofoga mai nisi na matou i ai 2 years ago. Na fai ai le vaega le i le fale tele lea i South Aukilani, nei nai Manukau. O lea matou te tau lava matou mo ka faasekiseki atu i le tamai tama lea o le tamai steak. Tamai steak Ia, ia. Ua tatou masani ai. Ma le mashed potato, ia ma nai teuteuga fua o salads foi gae ma mea i autafa. Ia ma se tamai samagi lava foi gale, pe faapenei le lapoa o lota lima. O lea la e tau sekiseki lava lata ia ai ma lata tau. Leai o lea e sau le tama mamafa. Mafa i tua. Uma le tama lea, fiu, ka fiu e mapumapu. Mo ka ai fesili atu ngai i le au serve. E leai o lea, o le main lea. Wala. A na fai ma sa fai ma lau tala. Ua gata ae papa na toe aumai. Ae ona o la le faamalulu mai a se vaega na organise ina. Ona o le fale lea, e le mafai ona o atu ni keita i tua. Tusa e sau atoa le venue, ia a o tagata ia e pisi, lea e kukana mai ngā mea o Inikia ma. So, ka loa fai. Le ala le uiga ou te fai atu ai, tuai, tulou lava, tuai momoo atu lava ma tafe atu le faua tulou o le toatele. O le aufaiupu foi ma le aufaitio, na kafekafei uma lava faua vaeatu le faafofoga a le atunuu. Ia i le po lea i le tulaga o le o le tou o le dinner le FAST lea sa i ai le Mr. Falai. Ia te au ia matua uefa le tupe a le tagata lea na totogi mo le dinner lea. Ah, ia e fai lea o atu i luga o le laulau la ua i ai tama foi ia e amata. Ah, ia ua i ai ma le vai. Ah, e le i leva ona nofoia ae alu atu le puaa. Ah, ma ona keuga uma. E le i leva ona alu alu o kasiva ae alu atu le ipu faipotu. A, a o le mea sumalie ia ma le pia e le koma le alu faasoloatoa. A, pei o le taxi feaga le alamu atu i i, alamu ifo i i, a. Ou te le iloa po o fea na i ai tatou pule i lena afiafi ua sease, ou te le o vaai ai lava. Ae o se vaaiga lena i le, i le, i le, e matua sikuea lava. O, o, o lea la ua leva ona ou taamilomilo, a E te le i vaai ai? Leai. A lea ua fai mai na i ai. Ke le i vaai ai. Ua leva, ua foi ua manatua e vaai loa anae ia au e, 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 e fiafia tele anae pe a vaai ia au e, e, e sau a ma ke kalago. A ua alu lea po A ke ou le te i fai vaai atu ai. la na ma koneti i le po lea faapea mai o lea faatoa uma na lua talanoa. Oi. A foi le mea lena ua fai atu o le isi tagata leaga lea lea e lafi i tua. E kasi lava le mea sao a anae sa maua, sa ou pikia a. Vaai atu le matou ata toatolu lea na aumai i luga a. Lau te uua le fusi, uaga o au e tatau ona i ai le fusi. A o King e tatau ona i ai le fusi. A o Sila ma Mau, e le tatau ona i ai se fusi. Tasi la lena mea sao a nai, tatou pule a. A o mea uma ia na i ai le fua, Sole o ke le iloa po o fea ua o i ai agaga. Alo ka vaai atu lava o tama faigaluega la e fefeoai. E i ai le tala, e i ai le tala mau na, na, oi leai o manatu lelei na taua mai ia au ae faapea o se tala mau. Faapea mai, faapea ai na uma le mea lea na e alu e siva mai ai i luga i le po, e le o le dinner, i o i faafiafiaga. Ae fai mai la, ia o tailo se lenei tama o Natu se ua vili mai foi ia te au a. Ae fai mai, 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 na vili mai mau ia au, e fai atu, na ila na pe lau telefoni. Mai malie ia o King. Aku e a mai. Fai mai na uma mai le mea lea na fai i luga. Ae fai mai le faiga e lona toalua i e mai na lua misa. Leaga ka mai ke fai kakala. Lea mai, lea mo ia lau kala, wai lelei foi le avaku Lea nga sao, e sao le kala. Nga vili foi au. Nga vili mai, e sao. Fai mai. A o le fai kakala o ngi ka mai ki Ae fai mai, sole fai mai le faiga, ae vaai atu i kua ae o le fale ia mai. Ua tausii lava le lima o le fine la po, la mai kui. Ah. Vai, pe a ko le lua popoka koe mimilo mai mea ia au o le kako u i o le pulea. E moi, e moi la lena mea, e moi, e moi. Ua o le o kala la ua le aumaia. Ko ke e le kaikai a moi ngā mea. Ah, aua anga moi ua leva ona taofi fifine aua ne i ou toe alu i mea faapea. Mea le lelei ai le issue o le pemika ia e fuli ia le pemika a. O le a le ituaiga mea e fai a, e le pei la le pemika le galue ana e. Ah, Fuimaogo. Ah, na o le kemo lava, na o le kemo lava. Faamata falai aga mamulu aku Godfather i Samoa, o le a se vaaiga e ono vaai ai? E ke lua, e ke iloa la siaka. A faapea la. Ah, ke iloa pe ana faapea alu le ia kaua. Le iloa. Le iloa. Aisea? Kaufao. Kaufao. Se faga fao le mea. Kaufao. Aga mangatua oe a siaka. Ah. O le taleni lea le toeaina. Eia. Ah, e si kamaʻi tagata ko fara. Ah. Na a koe alu la ka malo koe whaea e lang taleni. Ah. E kele o kamaʻi kaʻi ma le. O le a sau vaai ia Sila. O masaʻi mai oe o le ka tala mo ia oe ka fara. O Sila, o Sila le. Le ala se si mea ke mana'o ke kali ia ko fara. Leai o lau fai tulaga e le mo'o. Malaga o Sila, e masani pe leaga ua pako i le moe. E masani taofi le loa ia ia Sila leaga ua pako aua e tele o fealuai. Faamolemole Fuimaona se i ogasai se i tau taofi mai ia Godfather se i faauma fesili. Ua ta le fitu, ua lava le. Ia, Ua le iloa se mea femeʻiaʻi ai au. A le taualuga o le faamoemoega, o le sisigafua i le vaiaso fou, o le faamoemoe o le si a matou komiti Victorville. Ia, o le mafuaaga foi lena lea ua outou silasila mai ai, ua malaga mai ia le afioga ia Faaofonuu Eli Panapa, ia, po o le Pule Sili o le tatou JVIC, ia Island Taste, ia, po o King, Mister King Falai ua silafia ai e le toatele. Ia, e mafai malaga atu i le matou faamoemoe o le, ia, aemaise foi o nisi o le sui o le tatou TV. E malaga atu i le faamoemoe o le tatou Komiti o le Tulai mo Samoa, lea ua tuuina atu i luga i le faaiuga, amataga o le vaiaso fou, amataga o le vaiaso fou, ia, i Victorville. O le otootoga o le polokalame, ia ou te iloa foi se i toai taunuu i Amerika ona maua lea o se avanoa e fesootai ai ona o le tulaga i le polokalame o lenei afiafi, e faamalulu atu ai. Ae lelei se i taunuu i o, ia ona maua lea o le avanoa e faatalanoa ai le Komiti. Ae mo le otootoga, o le nofoaga lea e fai ai le tatou polokalame i ina i le stadium, ia, po o le an event center i ina i Victorville, na ua silafia uma foi e outou. O le Aso Sa, aso Sa a sau nei, o le Aso Sa o Tamā foi lea i Amerika, e tatala aloaia ai le tatou sisigafua, ia i se sauniga lotu tuufaatasi, ia ona faasauni ai loa lea mo fuafuaga. Aso Gafua o tatou parade, ia po o le tatou solo ma savali, ia i totonu lava foi o le tatou stadium. Ia ma amata ai sina sauniga lotu sisi ai tagavai o Malo e tolu o Amerika, le Malo tele, Amerika Samoa, aemaise foi si o tatou Malo Tutoatasi o Samoa. Ia, o le susuga foi i le faafeagaiga ia Pastor Fata Waita Fata, o le a feagai ma le taitaiga o le sauniga i le Aso Gafua. Ia, ona faatino lea o le ava o le feiloaiga, ia mo i latou lava o Malo faaaloalogia, ona amata ai loa lea o le tatou faamoemoe i tatou taaloga kirikiti. Toaono au malolosi lava alii, ae toatolu au o tamaitai. Lea o le a amata ai le tatou tournament. O le taualuga o le Aso Gafua, lea o le a fai ai tatou piiga, wrestling, featuring Kamo Rakishi. O lea la ua confirm e taualuga i le paga a Rakishi ma Falai. Ia ua maea, la ua maea, ua maea ona confirm. Ia o lea la nei faapea la Rakishi e kuumamaina le kakama. Ia, ah. Ia. Le lau sauni e ma ke pii ma Rikishi. Ah. O i tonu a, o le a uma loa le leai o ni ponaivi. Ae fai ma Ai tau faaola le falemai, Mr. Falai. O le tau o le highlight lea o le afiafi. Ia e tapena o la ua uma ona ou faaulu'a. Main event. Main event. Rakishi Mr. versus Mr. Falai. E uma avatu se ata o le la. Ia, ae o le afiafi lena o le Aso Gafua. Aso Lua, amata foi le taeao i tatou taamilosaga kirikiti. E tolu au mai fafo o kirikiti. O le au mai Hawaii, o le au mai Ausetalia, ma le au o le Strong Tower mai Niu Sila. Ia ma le tolu au mai totonu lava o Amerika, lea e ono ai au o le a sailia le siamupini o le kirikiti ia i le faamoemoe o Victor Viol. O le Aso Lua la, e maea foi la ia taaloga, ia ona faaiu foi lea i faafiafiaga o manaia ia au kirikiti. So au kirikiti uma lava e ono, ia o le a faia latou manaia, ia po o tausala foi. Ia e taualuga ai le Aso Lua. Aso Lulu le faamoemoe, ia e tatala foi taaloga kirikiti, ae taualuga i entertainment o le afiafi e le Sausiva. Sausiva e tai pei lava o style o le Polyfest. O lea na i ai foi i le tausaga na tea nei a le i taua, ia i faafiafiaga aoga ma kulupu taitasi, sui fefiloi foi o lea afiafi. Ia, Aso Tofi, toe usuai foi i le tatou stadium lava lea, taaloga kirikiti, ia, ae taualuga foi i faafiafiaga foi i lena foi afiafi, e faia uma lava i totonu o le stadium. Aso Faraile o suega siampini, ia, a tatou au kirikiti, ia, ma taualuga foi i nisi o faafiafiaga sui fefiloi, ia, ma faafiafiaga i lena foi Aso Toonai loa, ia, na o le laugatogi lava, ia, ma toe faamaea polokalame o le Sisigafua. Ia, ona taualuga lea i le tatou koniseti lena e fai ai, o le Major Vibes, ia, ma le Posiva faaiu e taualuga ai le faamoemoe. Posiva. E le mai la fuafuaga. Ia, a o le tamaloa, lea foi la e faatau ai ma le tatou merchandise. Ia, lea la tuuina atu, tatou tautai ae, Toa Samoa. Manatua e uma o le pisi lea ae oso ma le taaloga a le tatou Toa Samoa. Toa Samoa. Ia, tatou Toa Samoa, e le gata foi lea, la i foi le tatou ofu o le Mr. Falai Toa Samoa. Ia, e maua foi, o ese foi la le material la lea, le material sports. Sport wear. Sport wear la le tatou material lea, manaia foi mo le faamoemoe. Ia, Samoa, ia kou feiloai e le tamaloa. O le a kou vaai ai la le siva Main foi lea. event. Ia, la tou vaai ai la le siva foi lea le tamaloa. Siva fegau ia i faaleai ni pona ivi ia. Ke lua iloa le siva lea na ou tago fai. Ah, siva faafalai. Ah, ua lua vaai mo le moa foi le e falai ae togi totonu o le gao vevela. Faapena uma le mimigi feaga. Ah, ka fala o ai la la e peki ai. Sa la e falai ola. O ai la la e peki ai. E malo ia Mr. Falai po o Rakisi. Le mafai se po o lou faiga po o le a ke ʻau ia oe. Ia, a o le aso toagai, lea la la fai le tatou siva. La tou vaai la mo le moa foi lea, le se pogaivi e kogi kogo le gao e falai ae mimigi la a. Aso toagai mulimuli. Ia. So, outou uma lava, lea e faafofoga mai i Amerika, California, ia po pe mafai foi ona e malaga atu. Afio atu tatou mafuta faatasi. O le agaga ia ma le faamoemoe tatou maua le fiafia. Malie la. Ia tatou maua le fiafia i le faamoemoe lea o le a tapena atu ai. Ia, o a foi ni mea o tutupu, ia ua ou silasila vaai la i ai. Ua vaai la i ai. O le tagata lea e lafi i tua o le polokalama lea, o le alii Vaai la, main event. Event, ah, La i pau le mea lea ou te tei ai. La mea ua oso fua usu, si, la ua oso fua. E le faia. E le i faia se a le ua fua usu, a le ua Kasi le mea sao a le pule. Kasi le mea sao a ule fusi e le se mea lea agaia lenei taimi. Ia, Leai, mo le silafia, o lea ia au le fusi. O la la e lui au e Rakisi. Ah, okay. I le fusi la. La le fusi, la fusi ma pepa. Fusi paupogi. Na ko le leaga o lou toalii ia ia au. O le fautuaga ma le tuualalo e avatu mo tatou i o i Victorville, la San Bernardino ma latou uma. O a ni vaega e feeseeseai ai manatu ma lagona, o le mavaega lea na mavae ai teine piilua e toalua, e pipii o la patua, e pipii o la tino ae feuai. Fai mai, pe tusa pe ta te feuai, ia faatumauina lo tatou fealofani. O le augani lena ma le tulaga foi lena o le tuualalo ma le talosaga mo tatou uma lava o e fiafia i lenei polokalame ma le tautua ma le matou auaunaga, afifio ifo tatou fiafia faatasi. O e uma foi, o i latou foi le taulamua i le sisigafua lenei, o i latou foi na uluai faavaeina le mafutaga a le aiga FAST i totonu o Victorville. Victorville. Le afioga ia Laumatia ma le faletua, aemaise foi o le manaia la, ua le o toe faapea la, o le mafutaga lea, o le mafutaga Tulai mo Samoa, mo so o se isi lava. La ua i ai. A o le uiga o le faamatalaga, o la foi lava e i ai suli o Tuimavave, la foi e i ai i latou na taulamua, na tele lo latou sao, e oo mai foi i le taimi lenei, o lo o togi pea le maa, o lo o tutu pea ma faamumu le afi, ia aua le tautuaina o le Vaega Faaupufai Samoa. Ia, tatalo lena mo tatou uma, ia, e tele foi o aiga FAST i Amerika, e fesoasoani ai lava le afioga ia Laumatia. So o se latou foi, le ala foi lena na ala ai ona o ifo uma le tele o i latou e lagolago le faamoemoe sa ma malaga atu ai i le suega seleni. Leaga foi e faapena uiga o le tagata e tautua o le tagata alofa. E le faatuaoiina lou agalelei. Ia, o le tulaga la lena. Ia, o le tatou polokalame lava ia le tautai ae e faaauau lava. E faaauau le tatou polokalame. Ia, ou te join mai lava i Amerika. Ia, vaavaalua foi ma le susuga ia Godfather. O le a faia Godfather. Tamale o le vaiaso lenei. Ia, lena, o le faamoemoe. Faamoemoe. Ae vaai nei, a silasila, koe vifo le aka le luga. Koe vifo le aka le luga. Koe vifo kasi e luga. A tou silasila le saofai e Godfather, e gofo ae ika, ua faia iga. Mai vaai. Kusa e vaai, e vaai e faaaku foi lele. Taualuga le matou polokalame. Kia le mea lea a ni Taualuga le matou polokalame le afiafi. Malo mau. O le aso lulu. Mimika le malu, ai uma ifo, liu i le tagi. Ia, Ia, okay, onosai mai, onosai mai, whakari mea o le wha mea o polokalame, onosai mai. Ah, ua ou te iloa uma, e tou te toatolu uma ma le pule i le tou au lanu moana. Se i fai atu lau tala lenei. O le lanu lea, Talofa. po o a ni auna lelei, e tou te lanu loa i le lanu lea o le moana, ua tou faaletonu uma lava. Lea tou te silafia, mai foi la le pulou lea. Ia lele na matua tatā ai le au o Wellington e pei o le kilikiki. Aisea? O le lanu pulou. Onosai se O le mea foi lea la tupu i le tou pulou le aso Lulu. Si o le vaiaso Ia, o le mea foi lena. Io. Ka fala mai se ka popo ma ka au le la ka malu ka mai ka popo Ia. ka plu a. Ua taualuga le matou polokalame, ua tafia oo lava se i tofo le kuka falai i lenei vaega o le afiafi.